كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل, дакъа ду хӀара, في فرائض الغسل, лийчар фарзаш дуьйцуш, луьйччунна обязательно дан дезаш долу хӀумаш дуьйцуш, وسننه, эс лийчара суннаташ дуьйцуш. وفرائض الغسل, лийчар фарзаш, ثلاثة أشياء, кхо хӀума ду. النية, ният дар ду обязательно. Фарз лийчар тӀе даккхал, масалан. وإزالة النجاسة, нажас дӀаяккхар ду, إن كانت, и нажас елахь, على بدنه, шен дегӀа тӀехь. ДӀаяккхар важиб ду, фарз ду. وإيصال الماء, хи кхачийтар ду, إلى جميع الشعر, массо а мас тӀе, والبشرة, чӀора тӀе. То есть дерриге дегӀ охватить дар, дерриге дегӀ дилар. Иза кхоъ фарз ду. وسننه, лийчар суннаташ, خمسة أشياء, пхи хӀума ду. التسمية, бисмиллахӀ алар ду. والوضوء, ламаз эцар ду, قبله, лийчале хьалха. وإمرار اليد, куьг лелор ду, على الجسد, дегӀа тӀехь. Яъни куьг хьокхуш дегӀа тӀе лийчар ду. والموالاة, юкъа хан ца ялийтар ду. Цкъа корта а белла, юха хан ялийтина, юха кхидӀа дегӀ дуьллуш иштта, масалан. Иза а ца лелош тӀетта. وتقديم اليمنى, аьтту агӀо хьалха яккхар ду, على اليسرى, аьрру агӀол. والحمد لله رب العالمين.